Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Yang ulun muliakan ibu-ibu serta adik-adik sekalian. Alhamdulillah, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmat, nikmat, dan taufik hidayahnya jualah kita dapat berkumpul di tempat ini dalam guna yaitu memperingati atau haulan daripada Siti Khadijah. Mudah-mudahan berkat kita mahauli Khadijah dikumpulkan oleh Allah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Mengenai daripada bacaan munaqib, boleh kita bersyukur kepada Allah hari ini ditakdirkan Allah untuk membacakan munaqib Khadijah sekaligus daripada haul-haulan daripada arwah-arwah ibu mama kita, ibu bapa kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bahwasanya Khadijah itu istri Nabi, istri Nabi kita yang paling awal, yang utama. Makanya Siti Khadijah itu sidin lawan Rasulullah itu bula baikan. Harta diserahakan lawan Nabi untuk agama. Bila ada urang handak manyakiti Nabi, Khadijah malawanakan. Dagangan diserahkan kepada Nabi, jiwa raga pun baikan sidin lawan Nabi, lalu berkahnya ya nang jadi disebut ngarannya jadi aulia. Makanya bila kita cinta kepada para ulama, cinta kepada guru-guru, niscaya boleh kita dalam mendapat berkat yang nang jurang disebut ngarannya syafaat. Dapat syafaat, makanya urang kadang-kadang bula urang dua laki bini ini sabar. Sama kaya Khadijah lawan Rasulullah bula panyabar, Aisyah lawan Rasulullah panyabar. Kita pang sabar jua. Bila kita sabar dapat bauntung. Maksudnya bila bula laki kita sudah tuha itu dimaklumi, kenapa inya kurang paingatan. Bila bini sudah tuha kurang paingatan, makanya bila kita ngini sudah tuha kurang paingatan. Asalnya dulu bula kita dulu nah kakanakan kada bagigi, kina sudah tuha kada bagigi pulang. Ya kalo dulu buai mata kada tapi malihat, kakanakan sudah tuha mata kada tapi palihat. Dulu lagi kakanakan kada tapi paingatan, sudah tuha kada paingatan pulang. Kan makanya itu ada perubahan. Makanya bila Allah ngitu malakal maut mahabari daripada handak mencabut ruh kita, lalu dihabari, ngapa habarnya? Ya huban. Maka manusia kebanyakannya pula bilang banyak bahuban. Amun umur nang 5, 10 kadada tapi ada huban. Tapi amun sudah liwat 20, 25 itu disebut huban. Makanya bila urang bahuban, itu tandanya malakal maut handak mencabut, memberi kabar. Lalu kita ngapa? Besabar. Makanya Allah tu pula berfirman, "Innallaha ma'as sabirin." Bahwasanya Allah beserta orang-orang nang sabar. Di apabila kita sabar, termasuk nang disukai oleh Allah, seperti kaya penyakit datang, sabar. Bila kita sihat, syukur. Bila kita sakit, sabar, bawa baubat. Bila kita sihat, bersyukur. Sama di sini pula. Bila kita kaya, syukuri. Bila miskin, sabar. Mungkin di sini semuanya kita ni amanah. Harta ngitu amanah. Ilmu amanah, anak amanah. Nah, itu amanah itu, Pak, diberi amanah kepada kita, disuruh menjagai. Contohnya pula kaya amanah, nah, kaya jukung, anu, jagaiakanlah jukungku. Sakalinya, Bu, jukung pian bilang belimpak-limpak takana galam. Nah, itu pin jadi dusa amanah, amun pian kada sanggup, jadi pian nakunnya kada kawa menjagaakan, aku aur jua. Sama nasi kabul nah, sampaiakan lawan si anu. Bila kita kada sanggup, bapadah, bila sanggup hanya disampaiakan. Bila pian manyampaiakan, pahalanya besar. Bahkan pian nuntut ilmu bila bajalan kaki lawan bakandaraan lain pahalanya. Ganal pahala nang bajalan kaki. Ini ngapa dua buah rumah bakandaraan jua? Han, bilang kaanuan kalo urang kandaraan tu nang jauh-jauh, amun nang rupak kita baik bajalan pahalanya ganal. Cuma pulang pula amunnya kita, aku ja rupak handak bakulinangan, aku ngang pulang ngintu pula. Amun rupak bajalan, jangan dikuliling bakuliling, aku bila palapah pulang. Nah, jangan ngintu, Bu. Jadi sakira pas-pasnya haja. Bila kawa bajalan, bajalan, cuma jangan dilapi. Makanya Allah tu kada manyakiti daripada hambanya. Arti menyakiti apa, Bu? Kita bila handak nuntut ilmu, di bakuliling dulu sakira banyak pahalanya. Jangan jua, mensyukuri pemberian daripada Allah. Makanya Rasulullah tu pula kalau sidin dakwah pasti ada bertanya. Pernah sejarah di zaman dulu Rasulullah tu dakwah, Bu. Dakwah ngapa? Dakwah untuk agama. Ujar Rasulullah, apabila kita sudah kena meninggal, maksudnya wafat, Bu, dipatak mati. Bahasa kita pula mun kita kada ngarti mati, meninggal. Bila kada mati meninggal, wafat. Bila kada ngarti wafat, ya mati. Nah, mati tu paham sudah. Bila kita sudah meninggal diandak di kuburan, orang bulikan kina, ujar Rasulullah, kina datang dua Nungkar Nakir. Lalu Umar bertanya, ujar Umar, "Ya Rasulullah, Nungkar Nakir datang tu kaya kita ngini jua kah ulun? Maksudnya cagat kaya kita ngini jua kah, sigar kaya ini kah?" Ujar Rasulullah, "Sigar kaya ngini jua." Ujar Umar kaina, "Bila aku sudah meninggal kina datang Nungkar Nakir, kina aku nang melawannya." Wan, Bu, Umar bula handak melawan daripada Nungkar Nakir tadi, handak melawan daripada Nungkar Nakir. Lalu bula tahun kalawan tahun kahandak Allah sakalinya Umar buai maninggal. Jaga, Bu. Lalu Umar maninggal, kalinya dasar urang sudah bulikan, datang Nungkar Nakir. Ujar Nungkar Nakir, makanya bula sama kaya Umar ni nah. Lalu kina bila kita sudah maninggal, nang datang tu Nungkar Nakir. Mananyai daripada kita. Nungkar Nakir mananyai kita. Ujar Nungkar Nakir ngapa, Bu? Mananyai, "Siapa Tuhanmu? Siapa nabimu?" Ujar Umar, "Wahai Nungkar Nakir, jangan muha, maksudnya bula kalakuan, awak, muha pian sakira jangan menakutakan. Sakira jangan menakutkan." Lalu Nungkar Nakir bula berubah menjadi bagus. Makanya di sini, bilanya kita meninggal orang-orang baiman, kaina nang datang bagus-bagus jua. Bila orang baiman, munnya orang meninggal bula dalam keadaan orang baik-baik, Nungkar Nakir datang berwajah bungas. Tapi bilanya Nungkar Nakir, bila kita ada orang nang kada bagus, Nungkar Nakir datang berwajah menakutkan. Nungkar Nakir berwajah bula menakutkan. Nungkar Nakir berwajah menakutkan. Di antara dua kita ngini, apakah kina Nungkar Nakir tu berwajah orang nang bagus-bagus, apakah berwajah nang menakutkan? Lalu ujar Nungkar Nakir tadi bula bertanya, "Siapa Tuhan sampian?" Ujar Umar, "Wahai Nungkar Nakir, bawajah pang nang bagus-bagus, aku takutan melihat. Jangan aku kaina nang kawan-kawanku nang sebelum aku kena takutan jua." Lalu buhan Nungkar Nakir tu berwajah nang berwajah tampan bagus. Lalu mananya, "Siapa nabi pian?" Ujar Umar, "Aku bajuang lawan Rasulullah, hidup sampai ka mati aku bajuang." Han langsung bula Nungkar Nakir bulik. Kada mananyai, makanya di sini bila kita orang nang bagus-bagus, Nungkar Nakir tu kada mananya lagi. Mananya, cuma kita menjawab dapat. Allahu Rabbi, Allah itu Tuhanku. Jar pian nah dapat, berarti sudah urang bauntung. Waktu kita banyak mangata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ngaran kita manusia, Bu, ada nang kadang-kadang bula, kadang-kadang baibani kulir, ada nang kada. Ada nang panyanyitan, ada nang lamahan. Ada panasan, ada nang panyanyitan. Tabulang bulik itu dua, Bu. Ada nang pamurunan, ada kada. Pernah sejarah di zaman dulu, bula, ada mempunyai urang anak, Bu, kakanakan. Cuma mamanya dua ikung. Ujar mamanya saikung, anakku ja baisian tailat di kapalanya. Ujar nang saikung, ini anakku, itihi ja tailatnya ada di telapak batis. Diitihi buai kaduanya dasar sama ada. Maksudnya di atas kapala ada tahi lalat, di telapak batis ada tahi lalat. Lalu raja ini bingung, bingung tu ngapa? Anak siapa jua ngini? Jar raja ini bujur-bujur aja nah, anak siapa jua? Bingung. Datang buai Abu Nawas. Ujar Abu Nawas, gampang mancari kawitannya ni siapa ketahuan. Cari, ambilakan kiau alguju. Sudah, ujar Abu Nawas, kita panggal dua. Jadi ja umanya nang pertama, ayo kada papa aja, aku suka haja panggal dua, sapikira adil. Ujar nang mama nang kadua, jangan dipanggal, maraha agai inya aja sudah, maraha aku bakalah. Nah, ujar Abu Nawas, berarti jelas anak ini anak ibu nang kadua. Inya kada purun. Ada nang tadi purun berarti lain. Makanya jin itu bisa menyerupai manusia, Bu. Akibatnya jin bisa menyerupai daripada manusia. Bahkan jin itu pula bisa memberikan kita macam-macam, ya, bersekutu dengan jin, iblis, kuntilanak nang di gunung-gunung. Nang itu termasuk nang kurang, ya, kuntilanak itu, Bu. Itu termasuk setan pula, makanya datunya adalah iblis. Di anak buah iblis, ya kuntilanak, setan, jin nang gunturoyo. Ipin kalau hantu tu pang, nah, hantu tu merupai jin jua bula. Maksudnya ngitu dosa keluar lantaran orang berbuat dosa terlalu banyak. Mengenai munakib Khadijah kita kembali pulang, Bu. Khadijah adalah seorang nang kaya raya. Lalu kita manuruti, sekira kita mudah-mudahan kaya sidin, sedikit-sedikit barang bula kita katuju daripada mahaul, bahasanya kita basadakah, memberikan kepada orang itu disebutnya mamancing. Ada kalau ulun kisahkan nang orang mambari hintalu ampat bigi, kayaknya digantiakan Allah 40 bigi. Mungkin pian rancak mahaul Khadijah ini bula rejeki pian digandakan oleh Allah. Anak-anak pian kadang-kadang paasian, pikiran pian jadi tenang, baibadah rajin, mungkin berkat daripada Khadijah. Kita kada kawa pang nampak di situ, Bu. Amun kahandak kita rejeki bula duit, padahal rejeki itu ya jua nang aslinya bila kita baiman, kawa beislam, baiman, kawa maamalakan agama, ngitu ngarannya rejeki nang paling besar. Rejeki nang kawa mambawa bulik ka alam kubur. Di rejeki nang besar termasuk kawa mambawa bulik ka alam kubur. Nah, cuma kita kadang-kadang pula lawan manusia ini, nah, inya salah kepada umat, lambat tatubatannya. Bila salah kepada lakas tatubatnya, contohnya ngapa, Bu? Pian lagi anum bula. Ada jua bini tahandak tajurambah bagamat-gamat yang jar. Lagi anum. Tapi amun sudah tuha, sudah tajurambah, surang jua kada bamata kalo. Nah, bisa gitu. Nah, lain pula, makanya babida sudah di situ. Guring kadang-kadang lawan cucu haja. Babida mun kawa, walaupun pian sudah tua pula guring bakumpul sekira jangan jadi dusa. Nah, mun bakumpul tu kada ngapa-ngapa ya, kada ngapa-ngapa jua. Cuma sekira jangan dusa. Kaina pian baalih, aku guring lawan cucu aja saurang. Jangan, Bu, kaina jadiakan dusa. Nang dahulu pang wayah ini diubah. Sakira piannya ngapang jurang surga di bawah telapak kaki ibu-ibu. Suami tu pang, suami tu tinggi derajatnya daripada kawitan pula. Derajatnya kenapa? Inya sudah pian ditukari urang, dinikahi urang. Bila sudah dinikahi oleh suami, itu hak suami kepada kita, makanya ada tanggung jawabnya. Bila inya kada kawa melajari pian, disuruhnya inya belajar ke lain. Kuna kada mampu ya melajari saurang, nah saurang belajar ke lain. Kenapa? Karena tanggung jawab istri, tanggung jawab suami, anak, tanggung jawab suami. Semuanya di dunia ini, Bu, ada bertanggung jawab. Orang alim itu tanggung jawabnya apa? Ilmu dapat ke mana menggunakan, harta dapat ke mana menggunakan, umur panjang ke mana menggunakan. Maka kadang-kadang pula umur panjang ni sumbung. Kenapa sumbung? Beibadahnya kada mau tak kada baik. Kenapa kada tapi beibadah? Pangrasanya sigar tarus. Maka dasar bujur, bila urang kata paibadah itu pina sihat-sihat. Ada nang pina paibadah, pina maliut, pina pauyuhan, mat uyuh, sigar sidin. Uyuh pulang, ada nang kada paibadah, kada sigar, kada uyuh-uyuh, seperti kaya Fir'aun mengaku Tuhan. Maka kan bilanya termasuk Fir'aun mengaku Tuhan, itu termasuk orang-orang nang celaka. Nah, bila urang celaka kena rugi nang sudah bila bulik ke alam kuburnya nang rugi. Makanya tadi bilang, orang bulik ke alam kubur kena dasar datang yakin Nungkar Nangkir tu datang menanyai sampian untuk mempertanggungjawabkan di alam akhirat. Dan lagi di antara hadis itu menyatakan bahwa tatkala Nabi Adam melakukan kesalahan, maka beliau berkata, Nabi Adam itu ada jua pula mempunyai kesalahan, ya, memakan buah khuldi. Lalu ngapa Nabi Adam berkata, ujar Nabi Adam, "Ya Rabb, as'aluka bihaqqi Sayyidina Muhammad illa ma ghafarta li." Ya Allah, wahai Tuhanku, aku minta kepadamu dengan berkat kebesaran Muhammad akan keampunan bagiku, ampuniakan aku berkat Nabi Muhammad. Han, makanya pula doa kita aja bila kada pakai salawat taantung-antung. Nah, bila kada pakai salawat, doa tu taantung-antung. Makanya kadang-kadang malam tu nang turun para malaikat antara jam 2 sampai ke subuh. Ya nang semalam sudah padahakan pula nang kangkuk hayam tu. Itu inya malaikat turun melihatnya hayam ni, inya kada bedosa, ada kita kada melihat. Amun kita nang melihat, Bu, mahayaan kita kalau pina ketakutanan. Sayapnya liwar besarnya, ada hayamnya nang kangkuk menandakan subuh. Ngitu ngapa disuruhnya kita berdoa, berzikir, beribadah, di situ tempat turunnya para malaikat. Nanti turun malaikat untuk mengucapkan ampun. Siapa yang berdoa, niscaya dikabulakan Allah. Siapa nang maminta dikabulakan Allah, siapa nang minta ampun diampuni ulih Allah. Ujar malaikat, "Ya Allah, ampuni urang nang berdoa di waktu aku nang waktu turun." Makanya sepertiga malam antara jam 2 sampai ke subuh itu turunnya para malaikat. Lalu ngapa di situ kita, Bu, munajat? Ya, kadang-kadang boleh kita kada sempat. Subuh bu urang, "Ya Arhamar Rahimin," banu bangun nak bahira dulu. Babasuh, mula baudu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kada kawa lagi sembahyang tahajud. Dengan banu bainya, cuma bu niat kita handak sudah berpahala jua, bangun haja jua. Ini kada kawa ya, karena kita ini bulan subuh ni pang bangun. Banu nak bilanya subuh bangun bahira, ini subuh bangun bahira pulang tuh. Nyanyat. Cuma bagus jua ngarannya parut pian normal. Bilanya kada bahira kita ucus buntu pulang. Lalu bila pian bahira tuh andanya tandanya normal. Cuma ingat-ingat, bila kita ka jamban, masuk batis kiri, keluar batis kanan. Jipin aku jua kada tapi ingat kasakitan parut, nah dinapang am kada ingat. Mun kawa diusahakan. Mun makan belakangan tangan kiri kanya ingat, ujar si guru di tangan kanan, baubah ke tangan kanan. Nah, saya kira dalam keadaan bagus. Nah, kita di pula, makanya tadi ulun ulang tadi, kalau urang sudah tuha, pasti kada paingatan. Bahkan kadang-kadang pina malali. Malali, Bu. Melihat bula, melihat bini, anak, melihat bini pina bepanau, handak ka mana nau, jar. Nah, jadi ujar nang bini sangit jua, melihat laki pina bungkuk, handak kasih tokok ai. Nah, pas bula basangitan, saikung menyambat bungkuk, saikung menyambat panau. Makanya itu kada lagi jadi pahala. Jadi dusa tarus. Nah, pada dua laki bini, ya lagi anum yang, yang ading, kiauan lagi anum. Tapi mun sudah tuha, ya taubah. Nah, makanya amun kiauan kita pula jangan baubah sampai ka mati. Maksudnya kada ada lagi ja pian cinta, cuma sayang, kada purun malihat abahnya Utuh. Kada purun. Kada purun malihat, ulun sudah tua, makanya sudah tua. Jadi kita ini dasar kada mau pang tagana. Pasti kainanya sudah tuha, tuha tu pacangan mati. Nah, sudah maninggal ngitu, di situ kita nang antara bauntung atawa urang nang celaka. Atawa berarti pian pikirannya di dunia ini nah, ada kah nang nyamannya, kada nyaman seberapa. Awak bula nyaman, makan kada kawa banyak jua, paling di dua piring sampai jua. Ada di surga kina ngapa aja nang pian makan, ada. Di sini pulang bula awak sihat, piringnya pulang untung jua. Cuma makan kada kawa banyak jua. Ada di situ sihat salawasan, kada pernah bauyuhan. Makanya jua dunia akhirat ni kada sama, kada kawa dibanding, cuma kukurang labih. Bila di dunia paibadah, di situ pacangan nyaman. Bila di dunia maksiat, di akhirat pacangan celaka. Jadi dua antara kita pilih, apakah urang nang handak bagus, apakah urang nang handak celaka. Nah, itulah bula sejarah daripada Munakib Hadijah. Mudah-mudahan, Bu, berkat pian mahauli, mambaca Munakib Hadijah, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, apa nang disukai pian, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Ya Allah, mudahkanlah dunia kami dengan berkat rezekimu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatakan kami di dunia, selamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.